chicos, porque la primera la habíamos dejado hasta que habíamos mezclado en el freezer y cosas así. Entonces ahora nos estamos fijando porque esta es la parte número 2. Y así es como nos queda. O sea, nos están quedando por ahora. Entonces es meterlo en este freezer súper helado. Vamos a ponerle carbonato en un vasito. Cambiamos de casa por si no se dieron cuenta. Oh, bueno. Espero que no le pase nada si le haya caído un poco de agua. No. Y ahora sí, la seguimos poniendo en el freezer. Y vamos a transportación al lavadero freezer. Acá. Miren cómo está quedando este slime. Slime. ¿Lo pueden ver un poco líquido? Es porque lo vamos a poner al freezer para que se congele. Bueno, no se congele, sino Obviamente esto lo tenés en tu casa, porque si no tenés freezer lo puedes poner en la heladera 2 noches o una noche. O prácticamente lo dejas en tu heladera y lo dejas hasta que vos veas que más o menos se está poniendo duro. Así que de vuelta a esperar. Irina. Nos colocamos en la hamaca. Aquí fue, chicos, donde todo comenzó. Les voy a contar una pequeñísima, súper pequeña historia. El 1 de mayo, antes de crecer, todo era tan, pero tan genial que ni siquiera Dios se puede creer lo fabuloso que era estar aquí. Soy la cantante Y no voy a permitir que esto pase. Ok, ya. Producción, por favor, quite a esta dama de aquí. Está poniéndose aburrida. Muy aburrida. Sí, porque ya estamos haciendo la lavadero para ver cómo está. Que... Les van a ver, esto fue un fake gigante. Bueno, tan fake no quedó, pero algo nos quedó. Miren las conquistas. Pero bueno, No nos pongamos tristes. Hay muchas más oportunidades. se ve que sí o sí para hacerlo hay que tener Borax, o nosotros no seguimos bien las instrucciones, no sé qué pasó, pero recuerden que pronto van a tener un video y ya el slime sí va a salir bien, porque vamos a comprar Borax y les vamos a mostrar cómo es con Borax. Pero eso, o sea, digamos que nos salió bien. Para jugar con la cuchara nos salió bien. Además no se pega tanto. Bueno, sí se pega. Bueno. Espero que les haya gustado el video. No olviden suscribirse, Dejarle like compartan y comenten. nos vemos en los siguientes videos. Bye bye. ¡Los amamos! Mua.